Nyai kija? Uwik. Uwik, uwik kadén ci cang kucit. Men kéto tumbén uwik ajak yang mapayas ke Art Center. Nih, karena lek ajak Pak Bupati, Pak Bupati Tabanan, Pak Wakil kan ngajak rabéné, masa cang sing ngajak nyi sebagai seniman Tabanan untuk tampil di hadapan masyarakat. Men secara jumah terus ngop gedebong, yang tundén jauh. Jadi tumbén yang mapayas jegég. Yé, nyi ke salon, melipstik. Apa anggon cang biaya? Apa anggon? Céléng nyi adep cang. Céléng ané jumah tuh. Ané jumah tuh. Jadi san beli adep céléng yang gitu. Tapi tenang kan, nu bin ukud. Ah, yén cang sing céléng. Apa? Mana apa? Sampi. Tak taén dengan sampi memunyi. Engkén? Yén sampi sing kéto munyiné. Engkén? Yén kambing. Kambing berak. Yén kambing sing lapis. Engkén? Pak. Yén kambing dot bin engkén? Hah? Yén kambing dot. Dot. Pok. Nyi milu. Ah, wak wik, wak wik. Potongan cara ulat bijal, wak wik, wak wik. Swastiastu, Bapak Bupati Mudaning Jagat Tabanan, kasarengin Ibu dan keluarga. Swastiastu. Swastiastu, Bapak Wakil Bupati Tabanan, kasarengin Ibu dan keluarga. SKPD. Oh, Forum Pimpinan Daerah Kabupaten Tabanan, Bapak Sekda. Onyo teka. Apa tonyo? Onyo. Sami rauh, kita sami rauh, ngomong menang. Sami kerauhan. Iya. Buat en masih neman di kolam ya. En. Nah, yén ku buat en, jep cang aja masih neman. Tapi luar biasa. Nih, benar sekali. Dua gong kebyar nih. Dua gong kebyar. Né mara kepus pungset. Tepuk ané nandan mara tepuk. Ané nandan mara. Cara nandan nakal masuk playgroup. Ané besik lemen pintilé, ané besik lemen tangkiné gedé. Tapi itulah dua nuansa yang berbeda. Dua nuansa yang berbeda. Makanya Tabanan hari ini akan menunjukkan bagaimana dengan visi Tabanan, Tabanan yang aman, unggul, dan madani. Luar biasa sekali. Amané kéngkén? Amané kéngkén? Iraga selama 6 bulan latihan diawasi betul Bapak Camat, Bapak Kadis, seluruh komponen pimpinan daerah mengawasi. Caranya mengawasi? Kéngkén? Bapak pimpinan daerah sibuk magaé baju abang milu berpartisipasi mapunia nyidang terselenggara gong kebyar. Iya. Aman. Sangat mendukung sekali. Unggul. Unggul. Dija nyidang ngalih tukang kendang lemen kelimpit. Kadi kelimpit orang. Apa? Sing kelimpit. Apa tuh? Dungu. Yén tuang jam magamel tuh binya macelep tuh sing perlu majalan. Kadi kéto? Ting ting. Gua kempes nih. Tepén kendang tuh. Unggul. Satu-satunya gong kebyar anak-anak gedénan kendang kén tukang kendang. Dija bin ngalih seniman cilik yén sing di Kabupaten Tabanan. Tepuk tangan yang meriah untuk Kabupaten Tabanan. Makanya Tabanan dengan lumbung beras, Tabanan dengan lumbung seni, dan sekarang Tabanan dengan lumbung prestasi harus dibangun. Makanya iraga tampilnya adalah paguyuban seniman Tabanan yang direstui oleh Bapak Bupati dan Wakil Bupati Tabanan. Iya, terima kasih banyak, sangat luar biasa sekali dukungannya. Kayang nih. Benar sekali. Ngigel dauh pala. Dauh pala? Iya. Ah. Kayang ada acara. Ah. Kayang ada acara. Kayang ada di acara di dauh pala, raga ngigel. Ngigel di jalané uling kaja ketelur. Ngadahang pasién ané ada di Dharma Kirti. Gitu. Ini mulu kéto, nah makanya bersesuai nih, nih aman unggul nih. Madani. Madani sing kuangan apa? Benar. Sing kuangan apa? Seniman di Tabanan. Liu. Astungkara. Balian liu. Cang balian di Kerambitan. Do nyemak gaito. Ih, cang balian 4 hari yang lalu pepitu nak maubat. Seger. Dasa mati. Ih, sama dengan keturunan. Sing balian anan to. Apa adané? Kalang né ngadah milu mati. Bisa kayang cicing né ngeseksek. Tapi yang penting kan aman unggul madani. Madani. Madani itu sing kuangan apa-apa alih seniman. Seniman. Uling sisi kauh potensi kopi Pupuan kopi, makanya di Pupuan tuh kopi berbagai kopi ya di Pupuan. Benar. Contoh. Ada kopi tubruk. Kéngkén tuh. Sambil minum kopi sambil nubruk dagang tadi. Di Pupuan. Di Pupuan. Bén apa bén ada? Ada kopi robusta arabica, magenep ada. Entil potensi makanan seni. Seni eh? Seni né. Eno. Né dewasa uling ijo né. Uling jumah kaé ya. Ijo mah iba ijo mah. Di Tanggun Titi biasané tolé nak uli di goba né, biasané ngejuk lindung kan. Iya jani. Jani noktok gamelan di Avian Center, bangga ci harus yan bisa ke Art Center hari ini. Semangat, Bro. Ini ngerana bisa terbentuk sanggar nih. Hari Dwipa Gamelan Group terbentuk tahun 2001. 2001 ané ngerana. Uling di tengah basang nih kanti lekad jani nu gamel. Tukang kendang eh. Wah, luar biasa. Uling kondén nganten méméné buat tuh. Ah, tuh kawin, kawin. Sing di Kemulan tunas. Oke. Iya nih. Iya, ada niki. Lekad memot. Memot dong. Tiba-tiba mot pemune gedene. Tahun 2018 Sanggar Godinda Kusuma atas prakarsa perbekel Desa Tanggun Titi. Jero Bendesa Tanggun Titi dan mantan camat yang sekarang adalah Kepala Dinas Pendidikan Kabupaten Tabanan. Ternyata liu orang hebat di Kabupaten Tabanan. Yuk kaé bin si contoh. Lu Yén ci hebat. Hebat. Boten lolos dari Covid. Oh, koné dadi mangku jumah. Mangku tapi gitu bo kapah-kapah. Dadi mangku lancar. Lancar. Kelénén kudang lah. 16. Ané ngulemin? Sing ada. Anggoang mangku jumah nak mangku pelangkiran tuh. Kéné suba jaman janda moni-moni cara jani, Mbok. Yén cang sengaja mula ngajak nyi hari ini mapayas karena sesuai dengan tema Tema. Tema PKB kan? Danu Kertih Uluning Amerta. Men kéngkén? Nak luh tuh nak yéh. Nak luh tuh yéh. Makanya yéh itu adalah luh dalam sastra Jawa kuno, air disebut dengan luh, luh disebut dengan wanita. Oh, kadi bisa kéto? Iya, makanya yén bunyi puas, nak luh puas pasti ngeyéh. Maksud li kéngkén? Eh, kedék luh, kedék luh. Oh, iya nak luh. Eh, Kartono. Dona Kartono. Benar nak kata. Iya. Nah, ulah. Ah, yén tuh lén tuh. Tuh kuntilanak tuh kalau kedék tuh. Kéngkén kedék nih. Kuntilanak gitu. Yén kéngkén kedéknya. Halus-halus. Halus-halus. Ah, yén tuh kedék sarangé ya dan. Sarangé. Apa sarangé itu? Sarangé. Oh, ngalih pipis. Oh. Oh, yén bancangé sarangé apa ke bingkil tembel. Tuh sarangan. Makanya wanita adalah Wanita air. Sangat luar biasa sekali. Air. Hah? Makanya pertemuan antara air uling di gunung membah ke pasir. Air uling gunung membah ke pasir. Disebut luah. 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 Luh di tukadé luah ada. Yén uling pasih ngajanan. Disebut dengan mebet, makanya pertemuan antara luh tukad dengan luh pasih, dadilah luh-luhan, kesuwen-suwen, kebaos loloan. Tuh sukseman luh. Tuh sukseman luh, makanya sing dadi mengecewakan luh. Sing dadi mengecewakan ada nak luh, patut cara jani yang ada luh apa-apa. Oh, ini apa-apa dadi luh, tapi da nyén sai mangkal di peteng-peteng nah. Adi gitu. Mani di mati ni ngelinggihang kéweh. Ah, gitu. Engkén ni kéweh linggihang. Dija linggihang, bapan te, ragan te, ibun te, sing ada bencong te. Gak. Yé. Gampang. Gampang. Kéngkén. Gampang. Tinggal ke toko bangunan langsung beli. Kéngkén. Yé, beliang kanopi di samping nih. Ijin tulisan bencong te. Berarti atur-aturannya sing gebogan. Apa, apa? Lipstik. Iya. Aduh, ini untuk Ike ya. Tapi yang sing kos. Sing, sing, sing malinggih di rong telu. Dija. Men dija iki. Oh, kéné. Dija jeg jang kanggo. Oh. Ah, yén nyi sing di rong telu. Men dija. Mani yén nyi mati do, dot yén tanem do jangin gumukan. Tadi gitu. Tangsahan. Yén ada nak matakon, apa do tanem bangkén kuluk. Sing dadi gitu, menghina wanita sama dengan menghina Ibu Pertiwi. Menghina Ibu Pertiwi sama dengan menghina kehidupan, sama dengan iraga tidak melestarikan air dan sumber air yang ada. Sing dadi gitu. Benar. Yé, makanya tema-tema PKB ini semua seperti air mengalir kéngkén iraga sejajar dengan nangun Sad Kerthi Loka Bali dengan program pemerintah Kabupaten Tabanan, Tabanan yang aman, unggul dan mandiri menuju Tabanan era baru. baru pang simetris. Pang simetris. Yén iraga bisa bantu lan bareng-bareng mewujudkan hal yang positif. Benar. Yén iraga sing bisa, bedikin memunyi, jangan nyinyir, jangan berkomentar miring, tetapi berbuatlah yang mampu kita buat untuk bersama-sama membangun daerah yang kita cintai. Apalagi dengan Harus kéné nih, mau ngomong, harus kéné nih. Harus kéné. Harus kéné. Yén kéné, yén kéné. Yén kéné besik ada aja. Yén kéné. Salam dua periode. Dua periode. Untuk nyén? Untuk cang ajak Pak Komang Sanjaya, Pak Wakil Bupati. Cang dadi calon. Calon apa? Pekaseh. Pak Bupati, Pak Wakil Bupati, bu ada cang calon pekaseh, yén sing ada pekaseh, nyén nyelametang yéh. Yé, secara tema PKB jani. Ah, Danu Kertih. Danu Kertih, cara munyin ci ada program pemerintah provinsi. Wow. Nangun Sat Kerthi Loka Bali. Loka Bali. Jani ketés malu pang sing makelo tepén kendang buntil itu. Nah, ketés malu né. Tés malu. Semeton titiang sareng sami. Kenyat muané uling jam 1 mapupur. Suba anggap met, met, met. Oh gitu. Hadirin yang berbahagia, ketés sang amungkin gegebugan kendangé. Tekang limoné pang sing kelés. Wis, si kéné, jumah cangé nak kéné ada kéné. Kalahin dia bapak dadak. Hadirin, inilah Sanggar Hari Dwipa Gamelan Group. Yeay. Luar biasa sekali. Wayah, kaé, wayah, kaé, kaé, kaé. Wayah né. Oh, makala né, jani né, kan gong cangé. Né tabung LPG 3 kilogram. Ané samping né. 12 kilo. Asal jelékan ci, mem cang ci di kolam. Karuan tiga camat membina. Tiga camat membina. Bapak Darma Utama begitu membina, membentuk, maka 2018 baru terbentuk. Benar. Begitu, wantah jadi camat Kerambitan ini. Hah? Maan kejap di Sleman Timur. Yén jani? Ngalus-ngalusang di masan Covid pang sing pangka kan perginan cang. Jani lantas ada Bapak Agus Hendra, semangat sebagai gongnya, makanya Pak Camat ngebalin nih. Asal sing beneh megamel, yéh ané aba 300 dus to. Harus encehang minyep. Ah, nyén ngemang to? Hah? Nyén ngemang? Dagang yéh. Ya, hadirin yang berbahagia, kita sambut, inilah dia, Sanggar Gurnita Kusuma, Desa Tangguntiti, Kecamatan Selemadeg Timur, Kabupaten Tabanan, Provinsi Bali, Republik Indonesia. Luar biasa sekali, Beli. Sing. Adi bisa sing misi ngigel cara dangin, pasti ci berdoa pang sing pelih to. Sing itu sing. Nah, iya sing ngidang ngigel. Benar. Iya, nah sing perlu ngigel karena ini memang prosesnya, makanya semua hal yang berbeda menjadi satu kesatuan dalam bingkai Utsawa Gong Kebyar Dewasa dan Anak-anak Kabupaten Tabanan. Tabanan. Jadi kéné pasti liu nih. Pasti liu. Yang kadéna bondres iraga nyen. Nah, iraga nih mengantarkan nih, iraga menunjukkan bahwa Tabanan yang dipimpin oleh Bapak Komang Gede Sanjaya dan juga Bapak Edi Wirawan memiliki segudang prestasi, memiliki segudang seniman, dan memiliki bibit-bibit seni yang luar biasa. Jadi serahang ke MC nih. Benar sekali, Beli. Oh, jadi serahang ke MC, injep terakhir pesu. Hah? Ini terakhir injep pesu. Ya. Mafoto. Mafoto. Nah, tanggal 26 Mei, bin. Kemudian, Beli. Ngulung karpet. Bisa. Bapak Bupati dan Bapak Wakil Bupati beserta pimpinan daerah Kabupaten Tabanan, Sareng undangan sareng sami, terimalah persembahan spesial dari kami, warga Tabanan, seniman Tabanan, untuk Tabanan dan untuk Bali yang tercinta. Rahayu sareng sami. Selamat menyaksikan. Pakaian apa tagen?